Halo mahasiswa, selamat datang dan selamat bergabung dalam kegiatan tutorial online mata kuliah Ekonomi Manajerial pada sesi ketiga. Capaian pembelajaran minggu ini. Setelah mempelajari sesi ini, mahasiswa diharapkan mampu menjelaskan konsep short run and long run dalam fungsi produksi, law of diminishing return, marginal productivity of labor, marginal productivity of capital, teknologi capital intensive, elastisitas faktor produksi, teknologi kontan, increasing dan decreasing return to scale, karakteristik faktor produksi human capital, average short run dan average long run cost, economies of scale, diseconomy of scale serta economies of scope. Selain itu, mahasiswa juga dapat berinteraksi dengan mahasiswa lainnya dalam forum diskusi dan dapat melakukan latihan soal. Informasi kajian sumber belajar utama yaitu BMP, EKMA 4312 dan materi pendukung lainnya yang relevan dengan materi ini. Selamat belajar dan berlatih. Semoga Anda semua sukses. Salam dari tutor Anda, Rustam. Terima kasih.